Ŋäc kɔn ci kɔn te riɛk kɛ tɔt pay tuɔɔk kä te duel wal kä Gambɛl kui̱ yiër. So ca confirm kä cä yuat kɛ kɛn puɔ̱nydiɛn kɛn dhɔl bär te kui̱ yiër. Ci kɛn lar ɛ wä nɛnɛ thuɔ̱k. So ni wän tension te nɛn kɔn in dɔ̱ŋ daa buny kiɛ dɔ̱ŋ daa ŋu, but ca confirm wä nɛnɛ kɛn dhɔl bär. Kɛn näk DC ɔ. So DC te jɔk muɔt tɔtɔ. Kuël jiɛn kua lat dɔ bi kɛ nu lɛn. Jiɛn rɛy kal ko ŋi̱i̱c la teacher. So ci kɛn bar jɔk muɔt tɔtɔ tɛ. So ci kɛn bar jɔk muɔt tɔtɔ. Which is kɛ ta̱a̱ ca confirm kɛ jɛ waram ci yet jiɛn. So min te thin wä nɛnɛ, na rɔ̱diɛn päl piny kä na ci lɛ jal wä nɛ yɛn ni diaal dɔ̱ŋ ŋäcɛ dɔ̱ŋ te bal thin. Ca lar yɛn wal ɛn bi yal kɛ ziwɛ fitin thin agɛr yal. La nɛ mot julu tin lo̱k ca mot julu wä ci kɛn mal ci kɛn nɔk. So lɛ zi nɛ wi̱c jun mot julu kɛ bɛr ŋa̱ni kɛ bɛr te kui̱c mit. So dee yɛn go̱r bia ŋa̱c. Kɛ ɣöö nɔ ɣɔn jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔ̱dun pal piny kä bia rɔ̱dun tiet ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ. Te jɔɔc ɣɔn ɛ lia̱a̱ jaathin. Mi kɛn kililu mɛn gi̱th pay bɛn ɛ wä kɛn action naŋ kɛn ɛ kɛ yan kɛ kɛn ɛ kɔn la marar te thin ɛ. Jɔɔc ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ŋot ɛ lia̱a̱ bɛ te thin bɛ dit ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ. La ni tin diaal te rɛc a go̱o̱r bɛ action naŋ la jɛn. Bɛ kulɛ ŋa̱c a gua̱a̱ wä nɛnɛ bi kɛn kulɛ ŋa̱c a wä nɛnɛ ca action naŋ kum. So la zi, I'm sorry, DC, kɛ mɛ ci tuɔɔkä, and rest in peace, mɛ ni family kɛɛliw. So ci kɛn ɛ li̱p da tuɔɔk mi ci jɛn mɔ, but yeah, te wuni kɔrɔ, cu diɛ. So kɔrɛ nɔ, gin ma yɛn a can juɔyɛ nɔ wut a nyuɛy kɛ wun a nyuɛy nɔ, tɛn gin man a tɛk a can a ŋäc cuan ni bɛ wun tiökɔ. Gin pa nyuɛy bɛrɛ tɛn da nyuɛy bi many salam ka di. Felezi, ya dara ka cut nagar, Nuer salam falagin de wone aragag ta cual, ulum na kalen. Lezano, Nuer iska bara ma do, iska yitim bota mi kaza kasun. Lamin baka usta cotong kol ndelele, selemi tag ma dano. Usta cotong kol telale. Lezano, nanten, zarin bɛ dasta kan so ye gɛdɛ la cut. Selezi, ya sa zinan. Bicha ni minim malat kalin na turu na dama nagar. Lela kan awralo. Selezi. Caw belu lezaro. Ana rodin kutit. So which is kuma be action be naŋ kɛ bɛ mun gijɛ be lat be lat. So kɔn ni de la dhɔl Nuɔri. Ran ti gɔr kɛ media ti gɛ mi bɛ lel ki ti ba lel. Cua gɔr nɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ duɔth ɛ dämandan. Ŋäc kɔn ɛ nɛnɛ cɛ kɛ thuŋ tuɔk. Kɔ ŋäc yɛn ɛ la ŋɔk rot in wa ri̱t run ɛ ran duɔr ci gɔr cäŋ ti mi go̱o̱ri bi lat. Atɛ lɔcdu cuɛ gɔr kɛ media cu nyoth cu kɛc lɔcdu cu nyoth ɛlɔŋ. Cu gɔr nɛnɛ bɛn ɛmɛ lɛl nɛ kiɛ bä mɛ lɛl cu action cuɛ naŋ. A jɛn nɔmɔ ni go̱o̱rä bä lar yɛ tɛ. Yɛ ran duɔr ci gɔr mi ti kɛ mi bi lat bini kɛ biɛdu. Cu gɔr kɛ media cu rot nyoth. Tɛn biɛdä kɛ ta̱a̱ tekɛ ji̱ biɛdä ni wän. Lɛt ɛ la thil mi ŋäci kä ŋäci duɔr. So ci lɔcdɛ tɛth. Jɛ diɛt mi go̱o̱rä lar yɛ kɛ mi pay tuɔɔk tɛ bia tɛ man.